ya, mencari perenjak sawah. Ya, selamat pagi saudara-saudara, teman-teman. Ini pagi hari ini saya mencoba untuk mencari sangkar perenjak sawah yang biasanya dia membuat sangkar di padi-padi ya. Tapi ini belum ada. Perenjak sawah ini kalau sudah jadi harganya mahal nih. Ya, sampai mencapai kisaran 500.000 ya. Biasanya itu di padi yang di pinggir-pinggir sukanya perenjak. Nah, ini ternyata dapat. Nah, ini dapat. Ini ternyata ini ada telurnya 5. Ada telurnya 5 ini. Ada telur 5 perenjak sawah. Ini biar di sini aja. Besok kalau sudah menetas kita ambil ya, untuk dibudidayakan atau dipelihara. Ada ini, saya tidak berani untuk mengangkat, takutnya nanti kalau sudah diangkat induknya nggak mau kembali lagi ke sangkar. Nah, inilah 5 telur yang warnanya putih, layaknya telur ayam tapi sangat kecil ya, sangat kecil sekali, seperti telur emprit tapi masih besaran perenjak sawah ini. Telur emprit, telurnya itu ada bintik-bintiknya, lebih kecil lagi ya. Nah, yang ini putih besar ya, agak besar ya. Ini kita tinggal dulu, coba kita mencari lagi, mungkin ada. Nah, itu suaranya, suara induk perenjak sawah ya. Nah, itu ada suaranya dikit-dikit, entah di mana itu induknya, tidak kelihatan. Ini cari di hamparan padi ya, di sawah. Sambil jalan-jalan ya, melihat indahnya padi di sawah di pagi hari, kita mencari burung atau sarang burung perenjak sawah. Nah, itu di sana itu ada perenjaknya itu. Kita coba ternyata ada burung yang besar, entah burung apa itu. Iya. Nah, ini ternyata
ada burung yang besar ini. Burung apa ini? Semacam burung bango tapi agak kecil dikit. Nah, coba kita lihat. Nah, itu putih itu. Burung besar. Burung apa ini? Kita lihat. Wah, terbang ternyata. Burungnya terbang. Entah terbang kemana itu. Oh, burung besar itu. Nah, itu sangkarnya di mana itu? Nah, ternyata terbang jauh ya. Nah, wah, mari kita tinggalkan ya, karena sudah agak siang ya, mau pulang.